Во пансьӧмсянь республикаса медучреждениеясӧ воисны 90 врач да 241 специалист шӧр медицина тӧдӧмлунъясӧн. Кыскыны уджалысьясӧс больнича да поликлиникаясӧ отсалісны мынтӧдъяс. Казьтыштам, ӧти ӧсна пиысь пӧртӧма федеральнӧй тшупӧдын. 2023-ӧд восянь январь медводдза лунсянь быд тӧлысь сьӧм воӧ районса шӧр больничаяс, амбулаторияяс да ФАП-ясын уджалысьяслы. Нӧшта и тэрыб отсӧг сетысьяслы. Тавося март медводдза лунсянь содтісны сьӧм сиктса, шӧр районъяс да ичӧт каръясын уджалысьяслы. А юралысьлӧн тшӧктӧм серти мынтӧдъяс содтісны медицина уджалысьяслы, кодъяс эз веськавны тайӧ лыдас. Мы не стоим на месте, постоянно работаем над улучшением условий труда, качества жизни наших медицинских работников. В Республике Коми строятся и реконструируются учреждения здравоохранения, строится новое жилье для медицинского персонала на селе, выплачиваются подъемные по программам «Земский врач» и «Земский фельдшер». Все эти меры помогли привлечь в больницы и поликлиники региона с начала 2024 года 90 врачей и 241 специалиста со средним медицинским образованием. Мы и дальше продолжим работу по кадровому обеспечению отрасли здравоохранения, потому что прекрасно понимаем, что действительно медицинские кадры нужны, и мы эту работу будем продолжать.